Salut, bonjour, bonjour. Ich hoffe, euch allen draussen geht's gut. Wir sind auf dem Weg nach Deutschland, gehen mit Krokodil schwimmen. Und ich würde sagen, ich hoffe, dass die Krokodile bereits gefüttert sind worden. Und sonst sind wir nämlich richtig am Arsch und das Krokodil macht: Schnapp, macht das Krokodil, Krokodil, schnapp! Rappo, bist du ready? Rappo, bist du ready? Ein Coaching. Ein bisschen Champis. Kennt ihr Bones, den Rapper? Ja. Die Krokodile sind von mir aus sein Video. Ohne Sand, aber macht nichts. Die Schildkröten stehen total auf Buntzählige, Alter. Wenn ich da mit den Mädels reingehe, alle sind total auf die Krokodile konzentriert, weil sie voll mega Schiss haben, und irgendwann hörst du dann aus einer Ecke irgendwann Au! Aua! Oh. Weil so eine Schildkröte in roten Zehennagel beißt, weil es denkt, das ist eine Erdbeere. Oh, nee. Sevi? Ja. Was machst denn du noch? Meditiert. Na, Frank, das kann. Kannst du mir das Foto noch machen? Ah, das musst du. Jetzt deine Nachfolger. Also so sieht das richtige Futter aus und so sieht das neue Futter aus. Ich weiss nicht, Raffa, wie viele Zähne hat eine Giftschlange? Also ich als Experte kann sagen, es kommt auf die Giftschlange drauf an, ganz klar. Also ich bin ready für Krokodil. Geil. Ich jetzt nochmal herzlich willkommen hier drinnen. Wir schreien hier drinnen nicht, wir rennen hier drinnen nicht rum. Wir laufen auch nie. Guten Tag. Hallo. Ja. Super. Ja, auf einmal bewegen sich die Kuppen, hm? Die da vorne so geschält sind. Genau. Klar. Jetzt geht's los. Okay. Wow. Das ist kapiert. Как дать пацанам посчитать потери? Суммы нули погибают на сцене. Снова один прогуляюсь без. Und wie fühlt sich an, Jungs? Das ist ein geiles Gefühl. Ja. Schon auch ein bisschen scary, muss ich sagen. Also wie Louis Vuitton, oder? Man muss ruhig bleiben, aber. Alles, was plätschert oder die Wasseroberfläche in Bewegung bringt, reagiert jedes Krokodil drauf. Das richtiges Stück Fütter hier. Nahrung. Ja, was ist das? Hähnchenknochen? Das sind Hühnerhälse. Wir haben es geschafft, wir haben es geschafft. Genau, ich fange alle an. Letztes Wort. Letztes Wort. Как дать пацанам посчитать потери? Суммы нули погибают на сцене. Снова один прогуляюсь без тени. Заливаю лик, поцелуй на шее. Эй, эй, капли дома. Правда назад, черный каска. Das ist es. Das ist es. Der ist einfach ein bisschen nass. Hast du reingepisst? Nein. Man sieht zwei Arten von Leuten. Die, die nicht in die Hose gemacht haben, haben das Jäckchen über die Schultern. Und die, die in die Hose gemacht haben. Was gehen wir snacken, Enrico? Ich weiss nicht. Mal schauen, vielleicht so ein geiles Schnitzel beim Grill. Also Sevi, du bist enttäuscht von diesem Ausflug. Nein, ja, ich habe es nicht so kutzelig gespürt. Es muss mehr kommen. Ich muss heftigeres Zeug geben. Also ein Hang muss weg sein, mindestens. Ein Hang muss nein, es muss einfach gefährlicher werden. Raffu, schon am Bieren. Ja, ich bin hier der einzige Biertrinker. Schau. Das ist einfach schade, das ist einfach schade. Frage Antwerpen, sage ich noch Antwerpen. Welchen Hang würdet ihr lieber weggeben? Quizfrage. Die linke, ganz klar. Linke? Mit der rechten kannst du vor allem beim Autofahren auch schalten. Weißt? Du kannst schnell steuern, schnell schalten, nicht steuern. Bist du eigentlich Links- oder Rechtswichser? Ich glaube, da kannst du echt wirklich noch überlegen. So. Ich überlege etwas anderes. Wir haben echt einen Shot bekommen sogar. Ehre. Alter, jetzt wird reingehauen. Let's go!